Ese é o paso doble Ortigueira, interpretado pola banda de música de Ortigueira, e que nos dá paso para entrar de viaxe con dous amigos e con todos vostedes para divertirnos e coñecer a comarca de Ortegal. Aí vamos de viaxe. Quédense aí, quédense aí. Ortegal, Cariño Ortigueira.